sí, chicas de YouTube. Hoy le traigo un video. ¿Qué pasa? Espérenme. Ok. Solo mi primo me venía a molestar. Ok. Este video se va a tratar de jugando con slime. Jugando con slime gigante. Segunda parte. ¡Y déjame tú! Ya, se cayó. Mi slime no se ve tan grande porque la cámara nos muestra más chicos. No, es mentira. Sí, yo soy chica. No sé cuándo voy a engañar a alguien con eso. Soy muy chica. Ahora le puse como pelotitas, miren. No sé si las consiguen ver. Miren. Ok, vamos a jugar. Miren mis trencitas, ¿les gustan? Si les gustaron, dejen un like. Y si no les gustaron, suscríbanse. No, al revés. Si les gustaron, suscríbanse. Y si no, denle like. ¿Ok? Vamos a ponerlo así. Y miren. Me encanta hacer esto porque después necesito que escuchen. Ay, me encanta. Estoy grabando. Oye, ¿por qué le pegas a mi panda? Ya déjame. Paso por 3 minutos. Okay. Sigamos jugando. ¿Qué hacemos? Oh, no salen las pelotitas. Hacemos así. Casi se cae la cámara. Ok, vamos a hacer algo que yo no pensaba hacer. Pero voy a ponérmelo en el pelo. No. No, mentira, ¿cómo me lo voy a poner en el pelo? No, no. Se me cae ya. Me da un cortecito gigante. Y en la uña, ¿por qué me pasan tantas cosas? Ya. Ahora, ¿qué podemos hacer? Vamos a hacer una personita. No. Oye, no se ve en la cámara. Voy a ponerla más. Ahí. Ahí está bien. Ahí van a ver el suelo. Ahí ven el suelo. Mi perrita, sí, no sé. No se me pero es mi perrita. Por el frente de la perrita. ¡Uy! Casi me caigo. Ya, me pasan muchas cosas. ¿Te querés subir? ¿Qué pasa? Yo miren ahí mis pisitos. Vamos a hacer... Ya sé. No. Hagamos una bruja. Ya. Así, así. A mí me encanta jugar con slime. Miren. Otra vez intentémoslo. Voy a sacar todas las pintucitas. No sé si lo escuchen, pero suena muy rico. ¡Ay, qué rico! Ay, casi me muero. Ok. Ya tenemos así con la burbuja. Ya, la pones. Revive. Revivió. A mis uñas. No veo mis uñas así. No, ya, no importa. Vamos así. Miren cómo vamos. No iba, si vieron que me iba a quedar, no, porque se estaba hundiendo. Me encanta, miren, lo voy a acercar al micrófono. Ya, creo que ahí ya escucharon bien. Uy. Ok, ya. ¿Qué podemos hacer con él?
electrochoques. Electrochoques, imagínense. Voy a poner acá. Sí. Voy a poner el micrófono al lado mío para que se escuche mejor. No lo agarré. Uy, no te caigas. Para que no se vea feo. Ya, sigamos. Me lo puse en la cara. Ay, mira, marquemos mi cara en el slime. Veamos qué pasa. Okay. Ay, mi pelo. Ay, mi nariz, qué asco. Huele detergente. Mi pelo. Ay, no, ¿qué es eso? Oh, no me quiero slime en la cara. No tengo nada. Ok. No. Se los quería mostrar, pero yo así. Lo voy a hacer con mis manitos. No. No, lo voy a hacer otra vez, ¿saben? Solo... Ay, ¿qué es eso? ¿Qué? No manches, se está moviendo la bolsa. Oh. Esto 100% real, no es fake. No, nos vamos a otra parte, no. Hay mucho miedo. No. Bueno, no. Me dio mucho miedo. Les juro que no es 100% real, no es fake. Que yo creo que voy a dejar hasta aquí el video. Que den like, no dislike, suscríbanse y activen la campanita de notificaciones. Bueno, bye.